Mbizeni umama buyele ekhaya, umama uyalela, ubaba kasekho emhlabeni, mama uyalela. Mbizeni umama buyele ekhaya, umama uyalela, ubaba kasekho emhlabeni, mama uyalela. Ya, ngcono maye bengizibamba. Lana le ngiphaphela mfana. Yo! Hawu bahluleka iya. Yo. Akwazi ukudla. Yo, mabizolo baba. Izolo mina ngishaya isicimo. Hayi yabona manje izolo manje. Ayizosilile mfana ngeke. After bafona silahale yabheda. Hayi. Singizitheke sikhuluma nendaba yezolo. Sigcine savibe sinyangile ngona sifona. Bye. Da, mfana mfana. Manje fine, hayi. Ekawu, ugrand. Thina shama umaphu la mfana. Woza baba, woza, woza, woza baba. Hayi, Asithi mbona ngizibambele. Hayi. Hayi mfana. Mara masengingenela mina. Hayi. Ayizona mfana. Hayi mina ngingena isicingo vele. Wa wa. Dali, ya. Ngishiye uDJ Hayi. Setapini. Nca mfana. Inkinga iyi-one nto noma fana ntando izolo yasilaha ukuthi bashaye. Mara abashaka just la ukuthi thina basibeke phansi. Ungasubeka phansi ngabe sobalimazile. Ya, mntwana. Ah, iyalaha Mara mntwana. mntwana yami. Kanana pha mfana sincedile maseyishaya leyo. Bathi ubani? UStruth noma ubani leya? Ubani? Oh, uthi le u-screwdriver. Le kade ilwa nobafana u-screwdriver igama lakhe. Loo nto wafana zimshaya kanye. Inqindi lapho zobalela kayingca u-screwdriver Oh, leya. screwdriver. Yeah. Ayi naleya mfana. Hayi i-big five yayibona Ishayile thusa lapha. kanjani? Mara la basingile inqindi gqi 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 gqi. Hamba ngcontana ngoba siyalahana sishaya so. Yazi esifike ngiyibiza leyana kanti Ah, izomthetho. Ushaya ezakho vele. Ya mina ngiyazoma phela mntwana yami. Ya hayi sengingakubona mfana. Ngiyakubona. Hayi, shaya kancane manje. Ngitheke le. Nciko. Bana. Ivale. Ngakaze ngene la kibo ngithola ujwayele usona la. Bafana. Yiwa. Manje ubani ombizayo? Hey Ciko. Uthini bafethu? Ezolo ntwana yo yo yo. Amarizolo bashaya kahle qini. Iqinisiwe nto. Qinisa ukuthi izosibambelile njalo ukuthi lelo wasibeka phansi. Mara la ubona mina ngene ngabamba izo2 ngecingo. Asani. Uzola uzobona uskeleton yenzani azola ahenjalo sinsili izona. Izamandla mhlawumbe uzoyibona yenzani ntwana. Eh Eh, yenzani manje ntwana eqalile isicono ngezinto zakhe. Uyahlanya futhi. Masambe somcheka ntwana masifaye manje. Asifane ntwana asifane. Wenzani ntwana? Ah mfana msanikhona. Eh, maye bo sotshela ubafana ukuthi mina ngiyazilula la. Hayi mfana, amanqindi engiwatshelile. Hey, hazi inzima kabi mfana. Hayi ngitshela fanele bonezana. Bheka, hey, hey. Esikhathi lesiwomile, ngathi iskeleton. Amarele bushayile izolo ntwana. Ya, ah mfana ngiyakutshela mfana. Hayi ungathi ngomile. Next time zokhuluphala ngibe ngaka nizongicela nami ukujima mfana. Yo. Hayi. Mntwana, yima kancane mntwana. Mntwana, ngifuna ukufundisa isitayile esiyi-one. Yabo, uyekele lezi zinto zakho nje. Siphi lesitela lesi? Sikhona, sisibone, sisibone. Ya ntwana, woza ntwana, as long kosokula. Woza mfana, ngifuna ukubaqubulela abantu. Kwa kwa kwa. Woza mfana, yo. Ya, uthini? Yasifuna ne. Manje wena uthi ntwana ne. Masowulithi wena ngithi. Wena uthi. Ah ntwana, manje ngishaye nqini ntwana. Ntwana, mistake ntwana. Hayi yeah, ntwana, yo. Ntwana, ngithe goba wena para, awugobi ngani? Hayi mara hayi yo. Basazokushaya, basazokushaya uzobona. Ntwana, thi sizama ukugcina mhlawumbe ngingakwazi. Hayibo kanjalo. Ya, senzoshaya. Ntwana, semanje yebo, yawuyizekele lezi zinto zakho. Umuntu makathi uthi uyekela ukuyima. Let's cry. Let's cry. Hey, sengiyakwazi. Ikanye wena bayidabula nqindi emlomeni sathi yagoba. Ya fa wena bakushayile manje la. Ah fana hayi. After ngibona iyakhe izosebenza. Hayi. Angiboni. Hayi. Mfana, iyasebenza, uzoyibona chicken. Nca ngiyakutshela mfanami. Yabo, usicondo nxa uzoyenza nini. Mfana, usicondo lo skeleton. Hey. Yasana. Ah yabo mnyamani, suka mani uzosiqala la. Bayakufundisa wona, sewukwazi ukulwa wona kula malanga. Mina wangiphendula amasimba bra. Yini yini? Wangiphendula amasimba bra ne. Ah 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 ah. Ayashaya le ntwana le. Ya zonya wena. Kodwa. Stop. Ushange mfawo. Yuwa. Wena kutshela. Afana. Yo le ntwana. Anyabonga ntwana, iyasebenza into yakho ntwana. Ntwana, umshayile ntwana. Ngimshayile. Hayi. Hayi, chicken, dala ngikutshela ukuthi ngizoqina. Cha mfana, ngiyakubona mfana, hayi ngiboni. Asa nomshayile like. Ah, anqindi, inqindi nomfana wena leyo ngibonanga mfana. Manje into nokutshela ngabe uzohlengelela mfana, uzoshaya wena. Angithi uyashaya. Yilano ngabe ngazona ushaya wena. Ngalishaya leliya. Eh, into le ekhanda. Lesandla semfene lesa uyabona imnyama kanjani la ngadilele inyama. Ya, hayi manje mfana ngalishaya leliya. Or namanga ntwana, le style sakho phela sweet leya. Lesiya noramba kasazi lesiya. Uramba. Ntwana, ntwana, mawukuthi wena uzosebenzisa nje le style, uzomshaya untwana. Ya. Uzosebenzisa. Ya, and khona lesi vele yenza isame ukuthi masengathi siyami. Ngithi ubathi ngiqalazele na uzofuna ukubheka bese ngithi what? Uyashaya inkinga yakho. Namanga chick. Unamanga obvious, unamanga mfana. Xa nami ngumfutho so wothi ushaya leya. Angane afika ngithi eqe qe qe. Wa! Mfana. Mara chicken, zicabange ntwana. Oh, Makabheka le bamshaya. Uskeleton ntana. Ah, ngeke mfana ngeke. Hayi. Yo, hayi bafethu, kumele ngixolise kula majidi. Ngoba manje ngivule ekasi lawo, angizwani next, ithi ngizwa ngiyaxolisa. Hayibo, uyabaleka. Bani manje? Eh baba ufunani la? Umuntu basintona ufunani la? Eh? Funani la? Zwakala baba, usho ukubona uzokuthinta phambi kwethu. Zwakala. Ngeke sithule nje, sifunani la ntana? Funani baba la? Eh? Funani la? Ah bafethu, ngiyaxolisa, ngizange ngokulwa yini. Ngizoxolisa ngoba ish. Ngibona ingathi yini abangani aba-grand bafethu. Serious baba. Sure ntwana. Eh? Serious umuntu weshona. Eh? Serious. Usithusela nentwana nobubi. Zwakala nami ya, yambona uziyaxolisa. Uzo explain akambili uzoxolisa. Uzo explain. Ah. Akazwakala. Usicondo mageja geja. Uzo explain. Ngicelile bafethu ukuthi sicele ba. Ah bafethu, ngiyaxolisa bafethu. Eish. Uxolisa mawenzeni mfethu? Ah bafethu, ngiyazi ukuthi eish besile bafethu, ngitshela. Ah, mara ntwana. Manje mase sohlala nawe, arithi ke uvuka uhlanya ke. Ah, Mntwana ngisayi mina. Mara ma uthembisa ukuthi ngeke usele nto entwana. Arelax ntwana, hayi akhulise serious. Serious. Yazi xa ngiqhawule isandla ebonise. Engenze khiya wase. Yeah, ntwana ngiqhawule isandla ebonise ntwana phansi yabo. Sewamajida once. Sefuna ukuba ku-boys of recession ngithi. Qhawule isandla. Qala mina. Yeah. Qhala wena. Avaya ungawari ungasabi. Ayeke ungishaya ntwana. Hayi. Washa. Uthi ngivale. Amkhawule la mfethu. Ntwana hayi Afele nje. Ayeke ungishaya. Hayi man, ngeke sakushaya. Ngeke usayenze iwo angithi baba. Ya, ngeke usayenze iwo. Wasoqala impi yaqale. Amara uzokala sofloma kusasa. Today sisiyamali. Mfethu uzokhuluma kanjani? Ya, sokuright. Aba ah feri majita. Sure, ngizonibona kusasa. Feri, feri, tana feri. Mfana isixolisile mfana yo. Tana feri. Yalela ubaba kasekho emhlabeni mama uyalela bizeni umama buyele.